masatinja, wazo masatinma, wazo masatinja, wazo learn, wazo learn, wazo learn, mobile application. Accumulation of lactic acid causes fatigue. Thus, lactic acid must be broken down further by oxygen into water and carbon dioxide. The amount of oxygen needed to dispose of lactic acid is termed as oxygen depth. Alors, lactic acid is supposed to fatigue, no? More than alors, lactic acid go oxygen down jo, piamjo, puke like the kama, water ne, carbon dioxide ne, piamjo, twalare. The amount of oxygen needed to dispose of lactic acid. Now, lactic acid is a bit of a low any oxygen, Pamanago, not is termed as oxygen depth, oxygen actually tene lucore. Aku sabido, gaseous exchange jungle, shimbiame. Aku sanda jagaleado, experiment 3 to demonstrate anaerobic respiration in germinating seed. A young powder acedia and aerobic respiration pillow jungle, Santa Tare pony pite. At a Pamazon Baloam saying Cherua, test to them, but not mercury, but ha beat him. Te below sheen, the glass bowl. I Panguane Baloam solution, baby or two Baloam saying, Moucham. A Moucha BB solution, a glass bowl and Patam saying, mercury tetame. The glass bowl and mercury. At a Pia Kama, the test to a Auga, about Cleo. Nenge happy a kama, germinating city with Chedua, a tiani bioma, the testry would tell. At a degerminating city, but hare porridge jamalo, testry a popago, telalime. And nenge yenenge jalare kama, the boma bari sulale solution, done with the sude, not brae leber agu jalabido, a pobama, gas it sune. Any gas go Chedua, Pane Sanji solution, so not potassium hydroxide, downlotion, lime water, Sanji like the kama. The dangwe are badang with us in carbon dioxide dangwe pites rao to yare. Now that hare say majaro, low one, not the braille lebeha, low one, young lady machine. Dajamalo, the bra, test to dego bra, pire a chain no leve, the test to dema, bal lema with ya young machine. Dajamalo, twalare, dangwe ding, say respiration and aerobic linear respiration pillow darling, twalare dangwe pite. Fair adjusted with mercury and inverted it over a glass bowl, also containing mercury. Ara Cherua test to go, but happy pime, Piloshi inverted is a moucham over a glass bowl. Gonawa, Panguabama, Maume, a Panguatemale batetame saying, to bratetame, not bratetame. Then introduce about 50 germinating seeds. Ara young powder saying, Nase lago, introduce a tape. Bayate lesson through the open end of the test tube. Test tube not pointed Sonia Nibama and young powder sing as a uteme. The seeds will rise to the top of the test tube. A seria, test tube tabago, that all me. Gale children are also used as a control. That are a setting eleve, the bones and I may control and in it don't you me. After a few days, the level of mercury in the test tube fall because of the collection of gas. Alors, Yenning a jalare kama, test to them as ye, but I live a jalare, Bajam solution, a pobema, done with Susanilu. No? This gas can be shown to be carbon dioxide by tested with potassium hydroxide or lime water. Alors, I done with Cherua, potassium hydroxide, done with lime water, Toy genus, Sanji like the kama, the done with carbon dioxide pites, Raudiare. The level of mercury with Gale children is not changed. That hare, a say tetare, mercury lebegaro, young legend machine. Initially, the test tube would fill with mercury. Test tube go, Sasajin pire chema, no bravo, a pitare, hence leaving no room for oxygen. Oxygen dread, low one neala majamu. The carbon dioxide produced by the seed must be due to anaerobic respiration. Twalare carbon dioxide no a seriga and aerobic respiration ninebe, twalare dangwe pite. Dagaro, the seri and aerobic respiration below down Santa Chakliho, Piodora pite. 2 stages, inspiration and expiration occur during process of gaseous exchange in mammal. No type that warima, dangwe lele jinha, a sentence.
inspiration ဆိုတာကလေကိုရှူသွင်းတာ expiration ဆိုတာလေကိုရှူထုတ်တာဒါကြောင့်မလို့ဓာတ်ငွေလဲလှယ်တဲ့ဖြစ်စဉ်ဖြစ်နေတဲ့အတော်တွင်မှာလေကိုရှူသွင်းခြင်းနဲ့လေကိုရှူထုတ်ခြင်းအဆင့်နှစ်ဆင့်ကိုတွေ့ရမယ် Inspiration is a drawing in of air into the lungs. The lungs expand drawing in air through the glottis. အဲ့တော့လေကိုရှူသွင်းတယ်ဆိုတာက inspiration ဆိုတာကလေတွေကိုအဆုတ်ထဲကိုရောက်အောင်ရှူသွင်းခြင်းဖြစ်တယ်အဲ့ခါမှာ lungs အဆုတ်သည် expand drawing in air through the glottis လေမျိုးဝကနေပြီးတော့မှလေတွေအဆုတ်ထဲကိုဝင်လာမယ်အဲ့ခါမှာအဆုတ်က expand ဆိုတာအဆုတ်ကြီးကကြီးလာမယ် Then the cavities of the thorax also expand to accommodate the expanded lungs အဲ့တော့လေတွေဝင်လာပြီဆိုရင်ရင်ကောင်းကလည်းကျယ်လာပြီအဲ့တော့အဆုတ်ကြီးလာတာနဲ့အမျှရင်ကောင်းကလည်းလိုက်ပြီးတော့ကျယ်ရတယ် During this period the ribs moved outward and the diaphragm began flatten အဲ့ဒီအတော်တွင်မှာနံရိုးတွေဟာအပြင်ဘက်ကိုနော်အပြင်ဘက်ကိုရွေ့ရှားပြီးတော့ diaphragm ကတော့ပြားသွားမယ် These occur due to the construction of the muscle of the ribs and diaphragm ဒီလိုတွေ့ရတာဟာဘာကြောင့်လဲဆိုလို့ရှိရင်နံရိုးကြက်သားနဲ့ diaphragm ကြက်သားတွေကျုံတဲ့အတွက်ကြောင့်ဖြစ်တယ် The air is driven out of the lungs during expiration အဲ့တော့လေတွေကိုရှူထုတ်လိုက်တဲ့အခါမှာအဆုတ်ထဲကလေတွေထွက်သွားတာကို expiration လို့ခေါ်တယ် This takes place when the ribs and the diaphragm return to their normal stage အဲ့တော့လေတွေထွက်သွားတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့နံရိုးနဲ့ diaphragm ကလည်းပဲပုံမှန်အနေထားတိုင်းကိုပြန်ရောက်သွားတယ် The diaphragm is conversed towards the thorax when at rest အဲ့တော့ when at rest ကမလုံမရှားပဲနဲ့ငြိမ်နေတဲ့အချိန်မှာ diaphragm ကဆိုရင်ရင်ကောင်းဘက်မှာသူကခုန်နေတယ် The muscle of the ribs and diaphragm relax during expiration နံရိုးကြက်သားနဲ့ diaphragm ကြက်သားတွေရှော့ချလိုက်လို့ရှင်လည်းပဲသူကလေတွေကိုထွက်သွားအောင်ပြုလုပ်ပေးတယ်ဒါလည်းပဲလေတွေထွက်သွားခြင်းဖြစ်တယ် Driving the air out from the lungs is also aided by the construction of the muscle of the belly အဲ့တော့ဘိုင်းမှာရှိတဲ့ကြက်သားတွေကျုံချင်းအဖြစ်လည်းပဲအဆုတ်ထဲမှာရှိတဲ့လေတွေကိုထွက်အောင်လို့အကူအညီပေးတယ် This causes the abdominal viscera to press against the diaphragm from behind အဲ့တော့ဒီလိုမျိုးဖြစ်ရတဲ့ဟာဘိုက်ထဲမှာနော်ဝမ်းဘိုက်ထဲမှာရှိနေတဲ့ကလီစာတွေက diaphragm နော်သူ့ရဲ့အနောက်ဘက်မှာရှိတဲ့ diaphragm ကိုတွားပြီးတော့ဖိလိုက်တယ်အဲအကြောင်းမလို့နော်ခုနကတော့ဘိုက်ထဲမှာဘိုက်ကကြက်သားတွေကျုံချင်းဟာလည်းပဲနော်အဆုတ်ထဲမှာရှိတဲ့လေတွေကိုထွက်အောင်လို့ကူညီပေးတယ် The presence of the true muscular diaphragm helps the efficiency of ventilation စစ်မှန်တဲ့ကန့်လန့်ပြတ်ကြက်သားပါခြင်းဟာလေဝင်လေတဲ့လုံလောက်မှုကိုသူကအကူအညီပေးတယ် However the efficiency is decreased by many problems အဲ့တော့ဒီလုံလောက်မှုကလည်းပဲเนาะအချိန်တိုတိုနဲ့အကျိုးရှိမှုကလည်းပဲပြဿနာเนาะအများကြီးကြောင့်သူကကျော်သွားနိုင်တယ်ဥပမာအားဖြင့်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ the death rate of the respiratory system ဆိုတာကအသက်ရှူအဖွဲ့အစည်းရဲ့เนาะဘာရှိလဲဆိုလို့ရှိရင် death rate ဖလှယ်မှုကင်းမဲ့တဲ့ဇုံမှာတွေ့ရတယ် The death rate can be distinguished into anatomical and physiological death rate အဲ့တော့ death rate ကိုနှစ်မျိုးခွဲလို့ရတယ် anatomical နဲ့ physiological death rate ဆိုပြီးနှစ်မျိုးခွဲတယ် The first include those parts of the respiratory system not vascularized for taking up oxygen အဲ့တော့ပထမတစ်မျိုးဖြစ်တဲ့ anatomical death rate เนาะခန္ဓာကိုယ်အစိတ်ပိုင်းဖလှယ်မှုကင်းမဲ့တဲ့ဇုံမှာတော့ဘာတွေပါလဲဆိုလို့ရှိရင်သူကအောက်ဆီဂျင်ကိုစုပ်မဲ့သေးကြောအဖွဲ့အစည်းသူမှမရှိဘူးဥမာအပြင်ဆိုလို့ရှိရင်တော့သမောက်ပါးစပ်ပေါက်ရှိမယ် larynx လေကြောင်းရှိမယ် trachea လေပြွန် bronchi လေပြွန်ခွဲနဲ့ bronchio လေပြွန်မွှားတို့ဖြစ်တယ် The second is composed of those areas or lungs which are insufficiently supplied with blood in relation to ventilation အဲ့တော့ဒုတိယတစ်မျိုးဖြစ်တဲ့ physiological death rate မှာတော့ဒီ lungs ရဲ့ not နေပဲအဆုတ်နေရာတွေဖြစ်သွားပြီ which are insufficiently supplied with blood in relation to ventilation အဲ့တော့လေဝင်လေထွက်နဲ့ဆက်ဆက်ပြီးတော့သွေးထဲမှာလုံလောက်တဲ့เนาะအောက်ဆီဂျင်တွေကိုမဖောက်เนาะအောက်ဆီဂျင်တွေကိုအလုံလောက်မထောက်ပံ့နိုင်ဘူး When standing at rest about 30 to 50% of the lungs may be insufficiently supplied with blood but during exercise the physiological death rate is negligible about 30 to 50% of the lungs အဲ့တော့အဆုတ်ကเนาะ30ကနေပြီးတော့မှ50%လောက်
သူကမလုံမရှက်ဖက်နဲ့နော်ငြိမ်နေတဲ့အချိန်မှာအဆုတ်က30ကနေ50ရာခိုင်နှုန်းမှာဆိုလို့ရှိရင်အောက်ဆီဂျင်ဟာသွေးထဲကိုလုံလောက်သူကမပို့နိုင်ဘူးဒါကြောင့်မလို့နော် during exercise တာနော်လေ့ကျင့်ခန်းလုပ်လိုက်တဲ့အခါမှာ physiological death rate ကို negligible နော်အဲ့တော့ဒီဇီဝကမ္မနဲ့ဆိုင်တဲ့နော်ဖလှယ်မှုကင်းမဲ့တဲ့ဆုံးဟာဆိုလို့ရှိရင်မပြောပါတော့တော့ဘူးတဲ့ rhythmic discharge or nerve impulses from the respiratory control center in the medulla oblongata of the high brain control the respiratory movement အဲ့တော့ control မှာ rhythmic discharge or nerve impulses nerve impulses နဗ်ကြောတွေရဲ့လှုံ့ဆော်မှုဟာပုံမှန်ထုတ်လွှတ်နေတာဘယ်ကနေလဲဆိုလို့ရှိရင် respiratory control center in the medulla oblongata of the high brain အုံနောက်ကရဲ့အနောက်ဘက်မှာ medulla oblongata သူ့ရဲ့အတွင်းထဲမှာဘာရှိလဲဆိုလို့ရှိရင်เนาะအသက်ရှူခြင်းကိုထိန်းချုပ်ပေးထားတဲ့ center ရှိတယ်အဲ့ကနေပြီးတော့မှเนาะနဗ်ကြောတွေကိုသတင်းအချက်လက်တွေကိုတနည်းအားဖြင့်ဆိုရင်နဗ်ကြောတွေရဲ့လှုံ့ဆော်မှုတွေကိုသူကပုံမှန်ထုတ်လို့ပေးတယ်ပြီးတဲ့အခါမှာတခါ control ဘာလို့တခါပြန်ပြီးတော့ထိန်းပေးထားလဲဆိုလို့ရှိရင် respiratory movement เนาะ respiratory movement ဆိုတာကအသက်ရှူရေရှားမှုတွေကိုသူကနေပြန်ပြီးတော့ထိန်းပေးတယ်These impulses travel down the phrenic nerve to the diaphragm and down the intercostal nerve to the intercostal muscle. အဲ့တော့ဒီလှုပ်ဆောင်မှုတွေက phrenic nerve နော် phrenic nerve ကနေပြောမှဘယ်ကိုပို့မလဲဆိုရင် diaphragm ကိုပို့တယ်လို့ intercostal nerve တွေကလည်းပဲ intercostal muscle တွေကိုပို့ပေးမယ် At the end of inspiration လေလေရှူသွင်းလို့ပြီးသွားတဲ့အခါမှာ when the alveoli are fully stretched The stress receptor in the bronchiole send impulses to the respiratory control center, which cause the respiratory muscle to the relax, and this leads to expiration. At the end of inspiration, when the alveoli are fully stretched, the stress receptor in the bronchiole send impulses to the respiratory control center, which cause the respiratory muscle to relax and these lead to expiration အဲ့တော့လေလေရှူသွင်းလို့ပြီးလေကလေးတွေဖောင်းလာမယ်အဲ့ခါမှာ bronchiole ထဲမှာရှိနေတဲ့ stress receptor တွေကလှုံ့ဆော်မှုတွေကိုဘယ်သူစီကိုပို့လိုက်လဲဆိုလို့ရှိရင်ဒီ respiratory control center စီကိုပို့လိုက်တယ်အဲ့ခါမှာဒီ respiratory muscle တွေကနေပြီးတော့မှအဲ့ကြက်သားတွေကိုရှော့ချလိုက်ရင်လေတွေထွက်သွားတယ် The rate of respiration depends mainly on the carbon dioxide concentration of the blood အဲ့တော့အသက်ရှူတဲ့နှုန်းဟာအဓိကတော့သွေးထဲမှာရှိတဲ့ carbon dioxide ရဲ့ပြင်းအားပေါ်မှာမူတည်တယ် which has a direct effect upon the respiratory center in the medulla oblongata အဲ့တော့ဒီ carbon dioxide ရဲ့ပြင်းအားဟာဘယ်သူ့ကိုဓာတ်ရိုက်ထိခိုက်တယ်လဲဆိုလို့ရှိရင် medulla oblongata ထဲမှာရှိနေတဲ့เนาะ respiratory center ကိုတွားပြီးတော့ဓာတ်ရိုက်တွားပြီးတော့ထိခိုက်တယ် For example, after strenuous exercise, carbon dioxide concentration rises and stimulates the medulla, which impulses producing faster breathing movement, so the carbon dioxide is removed from the blood more quickly, and the blood receives a better oxygen supply. အဲ့တော့ဥမာအဖြစ်ဆိုလို့ရှိရင် strenuous exercise ဆိုတာက exercise တွေကိုနော်ပုံမှန်တဲ့ကိုပို့ပြီးတော့ပြင်းပြင်းထန်ထန်လှုပ်လိုက်တဲ့အခါမှာ carbon dioxide ကပြင်းဟာတက်လာတယ်။အဲ့ခါမှာ तू ကနော် medulla oblongata ကိုသွားပြီးတော့လှုံ့ဆော်လိုက်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့အဲ့ခုနကလှုံ့ဆော်မှုသတင်းတွေဒီဘယ်ကိုရောက်သွားလဲဆိုလို့ရှိရင်နော်အလင်းအမြန်အသက်ရှူလှုပ်ရှားဖို့အတွက်ကို तू ကသတင်းပို့လိုက်တယ်။အဲ့ဒါအကြောင်းမလို့ carbon dioxide တွေကိုသွေးထဲကနေပြီးတော့မှပို့ပြီးတော့လှင်းနေမြန်နော်အသက်ရှူလိုက်တဲ့အခါမှာအောက်ဆီဂျင်တွေဝင်လာတယ်ကာဗွန်ဒိုင်အောက်ဆိုက်ကိုအလျင်မြန်ဖယ်ထုတ်လိုက်တယ်အဲ့ခါမှာသွေးဟာဆိုလို့ရှိရင်ပို့ပြီးတော့ကောင်းမွန်တဲ့အောက်ဆီဂျင်တွေကိုရရှိသွားတယ်အခုပြောပြခဲ့တာကတော့ gaseous exchange in mammal အကြောင်းပဲဖြစ်တယ်သင်ခန်းစာပို့ချချက်ကိုဒီမှာပဲရန်နာပြီးတော့နောက်သင်ခန်းစာကြမှာခြေတို့ပြန်လဲဆုံတွေ့ကြမယ်Waso learn mobile application